sanggam it mahmah Chin a deih phadiak ci mai ni, Khalkha Falamte tua hi zongin ei Zomi a deih phadiak i vekin i deih kei phial zongin pau kikhat ham kikhat zaw deuh teng bang minam khat hi hang, u khat nau khat hi hang i cih pen man mah, ki-it ding mah hi, kingaih ding mah hi, pankhop ding mah hi, sepkhop ding mah hi. Ahi hang kei muhna panin ah anthropology le sociology pan ah et tak ciangin ngeina a kibat kei a le sungtawng dongin kipawl ding haksa a, kum bangzah hiam khat i pawl theih hangin zong ni khat ni teh Mangte pau le painful separation ci-in ah a na mahmah khitui naptui tawh kikhen piang veve ahih manin tua se sangin ah ki-itna khahsuah ngei het loin ei ngeina, ei tawn, ei lam, ei khuasak kihekzia zui ciatin ah thu le la vaihawm lengla i lungsimte kigaldo kei in ah nasep khop theihnate semkhawm leng kitangman zaw hi cih pen ka doctorate a ka sin ka gennop le ka sunnop thu khat hi. It ding, ngai ding, ahi hangin i ngeina kibang lo ahih manin tawndan, lamdan, ngeina zui a lungsim a pai i luanzia kibang lo ahih manin ah thugil lagil nasep lianpi pen kisemkhawm thei lo, i semkhawm zongin kitot kiselna tawh hi in ah a sawt loin kum bangzah hiam khatte kikhenna a piang veve thu ahih lam Lai Siangtho teltaka kei khawm a ka na ka muh takteh aw a kikhial hi kei a ci hi. I ngeina le i pau zui-in kibelpawl lengla kingai ki-it leng belpawl dangte zong mudah kei leng minam khangto zaw kipawlna pen gil zaw ka ci mai diam, solidarity citlit zaw, cip zaw ci ni ngei ei pau in kipawlna cip zaw ci-in kei muhna hi. Tua ahih manin ah pau kibang teng, dan kibang, ngeina kibang teng, leitung thu, biakna thu, na khat peuhpeuh ah kipawl theih ding. Ai, tua teng kibelpawl a, i pam a i belpawlte zong va simmawh, va bawlsiat, va langbawl ding hi tuan lo ahi hang. Duh kibang lo, meh kha duh mahmah khat le tuai kitui duh mahmah khat in ah bel khat a i khahkhop sangin tua a bel tuamin a tuai ki teng a tuamin huan in ah meh kha duh teng a tuamin um lel lengla ei a tek ne leng tua pen i gil zong vah zaw a kitotna zong tawm zaw hi lo va hiam cih cultural point of view pan, anthropological point of view pan, sociological perspective panin ah kei muhna hi. Tua ahih manin Zomi teng ciah i kipawl pen sudong tuamtuam pan zong kikhial lo ding hi, i ngeina kibang teng hi hang. Hihte a nen a ke, Saizang tat, Vangte tat, Teizang tat cihte pawlte bel ahih leh a ke nono hi in tua bel Kawlten zong ta cang ta ga tha ta yua ta poh san cih khat nei in ah phungzi sang khat le khat, khua khat le khat zong tawm cilikte kilamdang ei ve a cih kiau dan un ah tuate hi lel in ah kei bang kikhen tak dingin tuat keng. Tua ciangin i aw, i aw kaih mahmah zong kei bang a kuamah ciatin lungngai phaleng ka ut pen Saizang pau, Teizang pau, Sihzang pau, Zo pau, Dim pau, Losau pau, Vangte pau, Phaileng pau, Mar pau, Sim pau cihte om kei henla, Zo pau maw, Zomi pau maw hi le henla, Saizang aw kaih, Teizang aw kaih, Sihzang aw kaih, Zo aw kaih, Vangte aw kaih, Dim aw kaih, Losau aw kaih, Phaileng aw kaih, Lailo aw kaih ci hi le henla, aw kaih hi lelin i Zo pau kei pianpih aw i a kaih dan ka nun nawitui ah ong mop dan a ken a kai hi lelin kamphen kul lo a na tel nak uh leh i pau a kibang hi. Aw kaih pen kuamah kibang kim zenzen kei. United Kingdom ah zong London te ah le Oxford te ah tawmtawm kilamdang tel taktak leng, York lam ah paito leng a aw luan zia uh, Newcastle ah a tuam, Scotland te ah a tuampi a aw kaih uh. America mahmah zong North Carolina khawngah ahi luakluak dante uh le New York khua sungah a kihel zau mahmah Mangpau khawng, Washington DC a White House kim khawngah mipilte pau seuseu khawng pen kibang kim kei kei bil ah. Tua ahih man tuate aw kaih hi lelin a vekin Mangpau hi. Ei zong kamphen a kul lo teng pen Zo pau i ci zong, Zomi pau i zong pau khat, language khat ci-in tua nang Saizang, nang Teizang, nang Sihzang, nang Zo, nang Vangte, nang Dim, nang Lailo e, nang Losau e, te nang Phaileng, nang Dapzal cihte pawl pen na aw nuam na sak dan a na kaih hi le laitak ciangin u le nau aw, mipih sapihte aw, i aw nuam i sak dan tekin kai ni na hiang. Tua pen pau hi lo, minam hi lo. Zomi i minam min, i pau Zo pau, i lai Zo lai cih tawh kalsuan leng i minam a hoih pen tam. Ngeina le pau le ham cih pen kei ka lunghihmawh le ka kan ngei thu khat hi. Ka doctorate study ah zong Mate Lai Siangtho bulphuh in ah minam a kibang kilkel lo, ngeina a kibang vet lo. A hiang pau pen a kawmtawm uh pau nam khat tawh a kiho theite kipawlkhawm thei maw, kipawlkhawm thei lo, a kipawlkhop thei uh leh bang ciang a tawnga kipawl thei a, a puatham maw, a tawng maw? Tuate a kum a kha in kum bangzah kipawl thei cih pen mahte Lai Siangtho bulphuh a ka kan thu khat hi, ka doctorate hihna ah. Lai Siangtho bek, theology bek tawh en lo-in ah, leitung pilna anthropology le sociology nihte vanzatin zangin ah, mahte i pawlpi pen Judah mi le Gentile-te ngeina kibang vet lo, a yang Greek pau tawh a kiho thei nam nihte kigawmkhawm Antioch khuapi a pawlpi hi-in ah, mahte in ah pastor hiam bishop a hiam khat sem hi ding hi cih ko laisin scholar-te ci mai ni, i muhna hi. Tua kei kankhiat ka muhkhiat thu pen pau pen Greek pau kawm in ah zang le kigawm thei napi kum 30 pawl khit tak ciangin Judah-te i ngeina tuam lua mahmah, Gentile-te i ngeina tuam lua mahmah ahih manin a ngeina uh a kibat lohna uh a bulpi khat in hong ding in ah, mahte i pawlpi pen pawlpi nih hong suak in khitui naptui tawh kikhen uh a, tua pan kigawm kik nawn het lo hi cih pen ka doctorate ah ka sin ngei thu khat hi. Tua ahih manin ei zong gentehna in ah i sanggam it mahmah Chin a deih phadiak ci mai ni, Khalkha Falamte tawh ahi zongin, ei Zomi a deih phadiak i vekin i deih kei phial zongin pau kikhat ham kikhat zaw deuh teng bang, minam khat hi hang, u khat nau khat hi hang i cih pen man mah, ki-it ding mah hi, kingaih ding mah hi, pankhop ding mah hi, sepkhop ding mah hi. Ahi hang kei muhna panin ah anthropology le sociology pan ah et tak ciangin ngeina a kibat kei a le sungtawng dongin kipawl ding haksa a, kum bangzah hiam khat i pawl theih hangin zong ni khat ni teh Mangte pau le painful separation ci-in ah a na mahmah a khitui naptui tawh kikhen piang veve ahih manin tua se sangin ah ki-itna khahsuah ngei het loin ei ngeina, ei tawn, ei lam, ei khuasak kihekzia zui ciat in ah thu le la vaihawm leng la, i lungsimte kigaldo kei in ah nasep khop theihnate semkhawm leng kitangman zaw hi cih pen ka doctorate a ka sin, ka gennop le ka sunnop thu khat hi. Gentehna in ah ei Zomi kici Tedim, Tonzang, Cikha meuhne a om zaw deuhte le i sanggam it dangte ki-it mah ta se leng i ngeina kibang het lo hi, kei muhna panin. Gentehna pawlkhat hong gen leng, ei Zomi ci phadiak se leng eite in ah min i phuah, puam i phuah ciang hen singheng tam lo, suangheng tam lo, gulpi thampi tam lo, humpi sahang tam lo, i pu i pa ahih kei leh i papi i nupi, i pi i ni, i gang khat, i pano i nunote khat tam ngiatin tua i tapa i tapnu in a khan sungin bang sem bang bawl a hiam, ahih kei leh bang ci le deih a hiam, kei nong kigenteh pah ning. Ka pano Lang Gin tam ka hih man Gin tawh ka min a kipat kul a, ka pano in a u a nau khual hiam, khua le tui khual hiam, khiatna ama lungtang le a sepna zui-in Gin khit tak ciang Khan Khual, a khan in a u a nau khual ci ahi zongin, a khua tui a gam a lei khual ahi zong cih deihna hi. Za Pau, Khan Mung cih bang ahi zongin, Za Thang cih khawng, Za Kap cih khawng i phuah pen i pute min a mal masa la ngiat hang a, tua khit tak ciangin i sep i bawl, i lungsim sunga suna zana i lungngaih teng min ah, i tute min ah suahkhia hi in ah kibang het lo hi hang. Nihna ah eite pen u pasal u penpente bang a nungta kimte hi leng i beh min a kipan tuni ciang dong a kizomsuk a kisutsuk thei diudeu dinga min a phuakte hi mawkin, hih ngeina pen a tuampi vilvel khat le leitung minam dang tamin zong a neih het loh ngeina khatin kei bang mu ing. Tua hi in ah i lawm dangte, sanggam dangte in tua ci phuah lo ahihna khat le nih hong gen leng, Kai Kan Sian a mimal ngiat hong gen hi in, Dalkhai khualui ah ka lawm Cuang Sang Vunga, Reverend Cuang Sang Vunga, Tunzang kong ah om in, ka neu lai pian uh ka kikholh lai un, Lawm Khual aw, kei ka min phuahna maw, no va dan hi lo. Ka nu gai suak ding, zingsang khuavak ma deuh a suak, khuavak milmel takte ka vengpa un nau hong en. Tuzan in ah i vengnu pen nau suak natin na in ah nau nei nai tam ciang delh hong en hi ing a cih takte, ka pa nuam lua in, nang nau en masa penpen, nau min phuak pau ci-in tua tamsak hi lel hi ci. En tua le hong ngaihsun in, zan lam deuh in Zangkong ka pai hi in, Kawlpi ka ciah toh tak uh teh vanleng ka tuang uh hi in ah, ka vanleng tuan uh pen hong sang vangvang in ah, tua ahih manin ah kan cuang ah a sang vungvung mai a, kan nau min hi Cuang Sang Vunga kan ti mai ang uh ci-in, tua pan a ka min Cuang Sang Vunga hi ve lawm hong ci-in ah, a vanleng tuan a phuah hi lel in, pu min pi min khat beek kilo kha lo hi, mi ngeinate ah. A yang ei Zomite in tua bang dek ningniang hi lo i ngeina ah. Dampi ah Pa Kap Lian Kual a kici khat om in, tua zong ka zak khelh kei leh, tua bang dan mah a, a nau min etna, a nau min phuahna ah a en masa penpen pa phuaksak in, zan lam deuh in Tuisanzang a thampi a gol biahbuah a kualpi khat omin la kitai thei lo ahih takteh kei zong tai la hangtang cin ka thau tawh ka kap hi inah, i nau min Kap Lian Kuala ci mai ni cih khawng hi in. Ei Zomite in tua banga thampi khawng a tam hi lo. Pu a nei pi a neite, ni a nei gang a neite, papi a nei pano a neite, tuate a kitam ngiatngiatte le tua banga zanzek khualzin gamvakna thute hi lo, khantawn sunga i sep i bawl i lunggulh ahi zong i sepkhiat teng pen kammal nih mal khat khawng tawh a phuak ziau theite hi in, lakam tawh zong a nungtate hi sese hi hang eite pen. Tua ahih maninah i ngeina i min phuah dan hi ta leh, tua ciangin tanu tapa sa pak hawm dan, zu hawm dan dong takinah ei Zomite pen a tuam vilvel a, tanu tapa haitawi sawl la zin khak thal loh ci a, thusa cia a guang diudeu zong a mawk guan hi lo. Sanggam tua zahnate tua hi ding, tanu tua zahnate tua hi cing ci a, ngeina kip a neite hi hanginah, i sanggamte in tua ci nei het loin, gentehna in Falamte khat bang tawh kiteng hi lehang, i tupapa hong ci dingin hong tanusak het lo dingin a kalathai tungah hong tusak a, an bang hong vak zaw ding uh hi zaw bilbelin, ei tua hi lo. Sungte inah, Menzi Pu Thawng Cin Thang nangawn Tonzang innpi-a Sungte inah tanu valval cih papite in gen hi. Sungte itna le zahtakna hi in, eite in pen i ngeina a kemte hi in. Tua banah mo i kilei tak ciangin zong mite a tuama pai uh hi. Mi a tam gensak dah ni in, a utzah khat uh a tanu mel hoihsa peuh le ama a utzah khat uh a salelte hi in. En sialpi maw, sialzabo maw, dakbu khat maw, zamkhap kua maw, ahih kei leh tukthum khat maw, gual khat maw, dangka tua zah, taubel khap kua, khibah zang khat cih banga man le mual ngeina khat a neite kihi sese hi. Tua takte man le mual zong sum puansilh deka kidek lel i sanggam pawlkhat, minam pawlkhat om. Min ei tua ci het loin kimawk dek theih hi loinah, numan, angkhen, zangdawh, mualkhup cih dong taka min le puam a neih a, thu i genteh kituh kei ni, kizahtaksak ni, khat i man mateng cih deihna tawh gatang a kai ngiatngiat, ngeina kip a neite hi in. Gatang kaih cih khawng Zomi dangte in nei khol hiau lo uh. Tuate pawl a kipan sut man hi leng i Zo ngeina pen a limci mahmah, Mangte pau le a serious mahmah ngeina hi in. Salai Tawna a thei tampi tak om in cin, London University ah music lamah doctorate a la pa hi in. Tua pa na gen inah, Tonzang panpan ing, Tedim, Falam, Khalkha, Thantlang, Matupi, Mindat, Kanpalet, Paletwa dongah Zogam Chin Pyine a meuh nek kua ah Zomite ngeina le music ka va kankan, ka va kankan a le kei zong Hualngo mi, Lusei mi hi ing in, kei a tawh zong en ing in, no Tedimte mah in ngeina kip nei pen uh ci, ci ngeungeu hi ing. Tua ahih maninah hih ei Zomite in i ngeina kip pen ei kigen tawm bek hi loin mite in zong hong muhpih uh a manpha mahmah hi in. Hih pen limtaka kep ding ahihna le i ngeina ei a le i lawmte in ah tuah peuh a a phengtat ngeinate tawh pen ei i kigawm phial zongin kum tam kigawm thei lo a kikhen kik veve cih pen ko biakna sungah ZBC pan ZBCM a pianna bang tua hi. Tua ahih man ZBCM a pian zong pen Lai Siangtho tangthu luanzia tawh kituak mahmah hi cih ka PhD thesis kei bang ka khupna hi. Bang hang hiam cih leh ZBC te it ding, ngai ding ahih hangin i ngeina kibang lo ahih manin tawndan, lamdan, ngeina zui a lungsim a pai i luanzia kibang lo ahih manin ah thugil lagil nasep lianpi pen kisemkhawm thei lo, i semkhawm zongin kitot kiselna tawh hi in ah a sawt loin kum bangzah hiam khatte kikhenna a piang veve thu ahih lam Lai Siangtho teltaka kei khawm a ka na ka muh takteh aw a kikhial hi kei a ci hi ing in. Tua bangmah in ah i ngeina le i pau zui in kibel pawl leng la kingai ki-it leng bel pawl dangte zong mudah kei leng minam khangto zaw kipawlna pen gil zaw ka ci mai diam, solidarity citlit zaw, cip zaw ci ni ngei ei pau in kipawlna cip zaw ci-in kei muhna hi. Tua ahih manin ah pau kibang teng, dan kibang, ngeina kibang teng, leitung thu, biakna thu, na khat peuhpeuh ah kipawl theih ding. Ai, tua teng kibel pawl a, i pam a i bel pawlte zong va simmawh, va bawlsiat, va langbawl ding hi tuan lo ahi hang. Duh kibang lo, meh kha duh mahmah khat le tuai kitui duh mahmah khat in ah bel khat a i khahkhop sangin tua a bel tuam in ah tuai ki teng a tuam in huan in ah meh kha duh teng a tuam in um lel leng la ei a tek ne leng tua pen i gil zong vah zaw a kitotna zong tawm zaw hi lo va hiam cih cultural point of view pan, anthropological point of view pan, sociological perspective panin ah kei muhna hi. Tua ahih manin Zomi teng ciah i kipawl pen sudong tuamtuam pan zong kikhial lo ding hi, i ngeina kibang teng hi hang. Tuate a nena ke, Saizang tat, Vangte tat, Teizang tat cihte pawlte bel ahih leh a kia nono hi in tua bel Kawlten zong tacang taga tha tayua tapohsan cih khat nei in ah phungzi 1001 khua khat le khat zong tawmcilik te kilamdang ei ve a cih kiau dan un ah tuate hi lel in ah kei bang kikhen tak dingin tuat keng. Tua ciangin i aw kaih mahmah zong kei bang a kuamah ciatin lungngai phaleng ka ut pen Saizang pau, Teizang pau, Sihzang pau, Zo pau, Dim pau, Losau pau, Vangte pau, Phaileng pau, Mar pau, Sim pau cihte om kei henla, Zo pau maw, Zomi pau maw hi le henla, Saizang aw kaih, Teizang aw kaih, Sihzang aw kaih, Zo aw kaih, Vangte aw kaih, Dim aw kaih, Losau aw kaih, Phaileng aw kaih, Lailo aw kaih ci hi le henla, aw kaih hi lel in i Zo pau kei pianpih aw i a kaih dan ka nun nawitui ah ong mop dan a ken a kai hi lel in kamphen kul lo a na tel nak uh leh i pau a kibang hi. Aw kaih pen kuamah kibang kim zenzen kei. United Kingdom ah zong London te ah le Oxford te ah tawmtawm kilamdang tel taktak leng, York lam a paito leng a aw luan ziau, Newcastle ah a tuam, Scotland te ah a tuampi a aw kaih uh. America mahmah zong North Carolina khawngah ahi luakluak dante uh le New York khua sunga a kihel zau mahmah Mangpau khawng, Washington DC a White House kim khawnga mipilte pau seuseu khawng pen kibang kim kei kei bila. Tua ahih man tuate aw kaih hi lel in a vekin Mangpau hi in ei zong kamphen a kul lo teng pen Zopau i ci zong, Zomi pau zong pau khat, language khat ci-in tua nang Saizang, nang Teizang, nang Sihzang, nang Zo, nang Vangte, nang Dim, nang Lailo e, nang Losau e, te nang Phaileng, nang Dapzal cihte pawl pen na aw nuam na sak dan a na kaih hi le laihtak ciangin u le nau vaw mipih sapihte aw, i aw nuam i sak dan tekin kai ni na hiang tua pen pau hi lo, minam hi lo. Zomi i minam min, i pau Zopau, i lai Zolai cih tawh kalsuan leng i minam a hoih pen tam ci ing. Lungdam mahmah ei.